Lah ntar penuh. Lah luber gimana? Buset. Kan laksa, laksa. Enggak, takut luber gua. Halo, balik lagi sama Encun. Sekarang gue mau makan makanan dari negara Singapura nih sekarang nih. Gue juga belum tahu, kata sih makannya enak-enak dari Singapura nih. Gue pengen tahu nih. Kelihatan sih enak banget nih, lu lihat aja tuh guys. Enak banget nih. Kayaknya sih tuh gue lihat dari bentuknya nih enak nih. Kuahnya gue tuh kuah, tau kan kuah lu? Airnya dah, gue bilang lah, kuah. Kuah itu air. Itu apa aja tuh isinya? Oh, ini isinya nih. Di sini udang, bumbu udang tuh guys. Tuh, buset, gede banget udang. Bukan main ini mah tebelnya. Nah, ini juga nih ya, telur, guys tuh telur. Telur apa coba tuh? Hah? Telur apa? Telur ayam, masa telur bebek lu enggak aja lu ah. Nah, ini lagi nih, apa ini lagi nih? Bihun nih. Susah amat nih bihun ya. Tuh, ini bihun nih guys nih. Ini apa sih nih? Kotak ya kayaknya. Kotak-kotak. Iya. Oh, kotak-kotak begini sih nih. Nah, sekarang gue pengen tahu nih guys nih, cara makannya gimana nih guys nih. Ini caranya gimana ini guys nih? Itu tuang semua ke dalam. Lah tuang semua. Iya. Lah ntar penuh. Kagak. Lah luber gimana? Kagak. Buset. Kan laksa, laksa. Enggak, takut luber gua. Oh begini. Iya. Buset. Lah kenyang gua jadinya. Oh begini semua nih. Nah, Oh iya buset. Gila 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 gila. Gua makan sendiri beda, gua pengen kenyang nih. Ya, ya Mbak. Oh. Mbak pengen Mbak gitu sebenarnya. Kemarin soalnya lu habis makan Iya, kemarin gua makan apa itu? Nato. Nato. Buset tuh. Gila tuh apa teman-teman gua. Komennya gua suruh makan nato. Sekarang makan enak. Nah, sekarang gua makan enak nih. Bener loh. Nih, gini ya. Gua jajalin nih, gua buset. Out. Wah, awal lu mah. Dasar lu. Ngumpetin tisu. Nih, gua pengen jajalin ya. Rasanya apa sih nih? Kuahnya dulu ya. Kuahnya. Nah, enak juga nih. Enak nih. Iya kan, oh iya lah. Lu tau Buset. itu apa? Laksa. Iya. Buset, nyak gua pisan ini mah. Nyak, buset. Bikin nanya pisan ini nyak. Tapi laksa Singapura itu pancur. Singapura? Iya. Buset. Kali gua mah orang sini bikin. Oh, Singapura ini. Oh, Aslinya laksa di Betawi. gua jajal nih ya. Laksa Betawi apa Singapura? Biasanya Betawi. Makanya nyak gua yang bikin ini. Kali gua. Nggak enak ya? Nggak enak nih. Lu beli di mana sih? Gas, gua bagi lu mah. Gua bagi dah. Ya, gua makan sendiri, Pak. Episode paling bahagia nih pancur. Lu besok-besok beliin gua lagi nih ya. Nggak enak. Komen ya. Jangan yang enak-enak dong. Komen gua. Kemarin gua udah nato, lu gila, lu nato gua kata, Enak banget. Gimana rasanya, ada rasa apa gitu? Nah, ini dia nih, gua komen nih baru nih. Rasanya gurih, manis dikit ada. Terus sama, pokoknya enak sih ini mah. Kayak nasi apa gimana ya? Apalagi nasi, nggak ada nasi nih ya? Nasi dong, lu mah makan ginian doang, lu mah gila lu. Set enak ini. Pakai telur ya dong? Ini telurnya tuh, gua makan loh. Enak ini bener lah. Enak ya? Iya. Mantep ya? Mantep banget ini mah. Mahal aja. Mahal. Buset, nggak bisa beli gua mah. Kalau mah Singapura begini makannya kayak orang kita juga ya. Udangnya jajal. Udangnya nih, buset udangnya gede banget lagi. Nih kata orang Betawi ada macannya baru nih, gerem. Ini dia. Enak banget soalnya. Mimpi apa semalam? Gua mimpi kemarin ada gadis cakep banget di depan gua. Si mbak gua ternyata. Beneran berarti mimpi gua. Nah, seru makanan enak ya. Beneran, makannya enak, si mbak cakep. Gila pisan dah. Hari ini hari gua pisan ini mah. Buset, enak juga otaknya ya. Ini otak apa nih namanya? Otak-otak. Buset, enak loh. Beneran nih mah. Asli dah, gua komen ini mah pastinya. Gua komen pisan ini mah. Rekomen. Hah? Rekomen. Oh iya, lu komen maksudnya. Aduh, salah juga gua ngomong. Sorry coy, saking enaknya gua makan, jadi gua lupa gitu. Saking enaknya tuh. Ini gua nilai nih, kalau perut gua kenyang, berarti gua nilai 10. Kalau perut gua nggak kenyang, berarti 8, 7, 6. Ini mah mantep dah bagi gua. Berangkat dong ke Singapura besok. Pasti, itu mah pasti berangkat gua. Lah enak ini Singapura. Wih, kalau nato-nato tuh ntar dulu gua tuh belakangan kayak itu. Belakangan gua berangkat. Nanti nggak mau ke Jepang nih. Enggak, dulu ntar dulu belakangan itu mah. Singapura dulu ya. Singapura dulu. Nih makannya begini dulu nih, yang deketan dikit. Mas Singapura di mana Bang? Hah? Mas Singapura di Ya itu deket itu ah, pasar Minggu sono aja dikit. Hah? Bahasa Inggris tuh bisa. Eh, belum bisa nih gua dikit, gua belum bisa. Bahasa Korea mau ya? Korea, salah lu. Masa gua masuk ke anu masuk bahasa Korea. Nah, gue nilai nih 9. Tadi 10 kan? 9. Kagak, tadi kan gue bilang kalau makan nasi perut gue kenyang 10. Kalau ini 9 nggak makan nasi soalnya. Iya gak? Ya udah gitu bae dah gue mah. Ya. Lu komen nih, gue suruh makan apa lagi nih sama lu nih. Tapi ya awas lu. Gue ancam juga lu. Makanan jangan nato lagi lu, awas lu nato lagi lu. Makanan apaan itu? Gila lu. Ya udah sekarang gitu aja men nih. Bro ya. Nih, gua nilai 9. Beneran, soalnya enak banget di mulut gua juga. Gua kan mulut kampung. Ini mulut gua pisan ini. Iya, tetangga kita kan ya. Nah, itu mungkin Punya Betawi. ya iyalah, mungkin udah nyak gua juga diminta kali sama dia. Resepnya. Nah, sekarang begitu aja Nyo ya. Gua minta komen dari lu nih. Yang banyak juga nih. Ini makanan kita soalnya nih dikit nih. Rasanya pasti lu tahu dah. Lu juga pengen dah kalau ngerasain mah lu. Sekarang gua nilai 9 nih. Oke gitu aja coy ya. Pokoknya komen lu banyakin. Itu aja lah. Halo guys, ketemu lagi dengan saya John. Kali ini saya nge-review makanan dari Singapura nih guys. Yang katanya sih makanannya agak sampai apa? Agak mirip guys dengan makanan Indonesia. Nggak jauh beda lah kalau bilang. Seperti apa keseruannya? Yuk guys, lanjut kita lihat aja. Ini dia guys makanannya. Di sini ada ayam yang dibungkus terigu. KFC maksudnya. KFC. Nah, di sini ada timun, terus telur digoreng kayaknya, habis direbus digoreng ini sama teri, terus sama kacang tanahnya, terus nasi, dan sambal dah. Mantap. Gimana enaknya guys? Keseruannya yuk ya guys, kita lanjut. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Makanannya biasa pakai tangan soalnya ini. Tetap kalau makan mah sama guys ya. Rasanya juga pasti sama kalau namanya masih bercampur sama Indo mah. Ini terinya guys nih, cobain lagi. Kenapa? Mantap. Enak banget sambal ya, saya buka sambal ya. Nasinya nasi apa itu? Nasi putih biasa. Nasi putih biasa. Cerot. Aduh. Nasi putih. Coba lagi, sekali lagi. Ini mah lapar kayaknya. Tapi beneran agak taruh-taruh ini. Kayak nasi uduk ya? Iya, nasi uduk itu. Nasi uduk guys nih namanya nasi uduk, karena apa? Nasi uduk, cuma rasanya nggak kurang-kurang bumbunya sih, kurang apa? Kurang nyeleket gitu. Kalau nasi uduk kan berasa banget, makanya saya bilang agak samar-samar kayak nasi putih. Guys, kita coba ayamnya, ayam bungkus nih. Ayam bungkus. Iya. Ya, makan terasi lagi ya. Kalau makan terasi saya. Udah ketelen ini gimana? Nggak tahu kan sambal baik. Bu terasi kan enak, Pak. Luntur susuk nih. Makanya makan timun, makan timun. Jadi mah makan ini mah sebenarnya kan makan nasi uduk sebenarnya mah kalau saya pikir-pikir mah kayak nasi uduk ya. Karena nasi uduk ini kalau orang kita mah cuma biasa campurnya tempe orek sama telur atau tahu di kayak sayur kecap gitu. Nah, kalau, terus tambah bihun. Kalau ini Nasi sana itu bedanya dia pakai telur bulat, digoreng, teri, sambal terasi juga sama ayam kredongan, kalau bilang ayam kredongan. Ayam KFC guys. Mungkin bumbunya aja agak asin dikit ya, nggak terlalu asin banget tapi ada asinnya. Nah, kalau sambalnya yang pasti sambal terasi, ya pasti tau lah, pasti lebih nyeket sama terasinya kalau ini. Nah kalau teri nggak jauh beda, pasti asin-asin ini karena teri bukan teri anuan, teri asin ya kalau bilang teri asin lah gitu. Cuma dia kalau rasanya kalah gitu sama apa sih, kacangnya ini, jadi nggak terlalu asin, jadi bercampur sama ini. Nah kalau telur pasti tau lah rasanya kayak gimana, gurih-gurih, adem gitulah gitu. Iya. Kalau kuningnya gurih rasanya, nah kalau putihnya pasti agak adem. Jadi gurih-gurih adem maksudnya. Nah kalau di Singapura namanya apa nih? Nasi lemak. Oh nasi lemak, kayak orang apa? Kayak orang Malaysia ya? Iya. Orang Malaysia kan sebenarnya nasi lemak. Ini semut nasi lemak guys ini. Nggak jauh beda, yang pasti mah enak guys. Saya kasih nilai 9. Oke, Habisin. Dimakan lagi guys nih ya. Iya. Berarti berangkat nih Bang ke Singapura. Hmm? Berangkat ke Singapura. Berangkat. Cocok makanan ini sama saya nih guys nih. Bisa bahasanya. Bahasa Singapura. Iya. Ntar bu asisten. Oke guys, sampai sini dulu ya guys. Jangan lupa share, like, and comment-nya guys. Saya tunggu makanan dari negara mana lagi yang harus saya coba. Dadah.